salla oğlum babaya demeyeceğim bu sefer. Çünkü dönmesi gerekiyor. Biliyorum çelişki dertleri zorluyordu. Sen o kadar kahvelik yaptın. Gülme. Haklısın hepsine var diyorum. Bırakın diyorum. Her gece acıdan patlıyorum. Yüzümü düşmüş kıyamam. Yoksa sevginin iyice abanmıyor mu? Gücüm ayladı bitti mi? Şimdi dinleyin kalbimin ritmini. Kendini ona verdiğin an bana doğru de, hoşuna gitti mi? Yüzün kızarmış devirdi. Ne o gerçekler seni geldi mi? Umarım anlamışsındır pişmanlıkla çektiğim en yeni derdimi. Gülerdi yüzün, sen vardın. Çünkü mutsuzluğumuzu önlüyordun. Her gece altına yattığın bebeğe daha geçen dünkü dön diyordun. Öl desem ölmeye gelirdin. Şu an ölmeden ölmemi bekliyorsun. İğreniyorum bana yapma böyle. Gene orospu annene benziyorsun. Çekiyor. Her gece aşkla ördüğüm kan kırmızı sol saçları. Eski sen değil bu gördüğüm. Doğru değil acıdan öldüğüm. Birinizi dışarıda görmeyeyim. Her Allah'ın günü el ele. Gene inkar etme ve görmeyeyim. Orta parmağı al saygı. Yaptığın her şeyi varsaydım. Hatta yanımda olmadığın anlarda bile yanımdasın gibi varsaydım. Aşkın yine kan deryası. Bir de bununla kalsaydı. Dedim ki o kızla yapmak yerine kendi eline kaysaydım. Rezil ettim gerçekten. Kulağını tıkama bu gerçekler. İstenmiş hayatını. Gene isterim ufak bir mercekten. Seni dert etmem. Hazırla kendini sürprizim var hem çok yakında. Ama meselesi canım hayatınızı baştan yaratıp felç etmem. Ya kanlandık değil mi? Ben Taladro. Burası Retoriko. Yeni çalışmalarla yakında beraberiz. Kendinize iyi bakın.